Nyaté geuéh malam, kana mumét-mét idong peurumoh, sampai tatanyong, "Pakon mumét-mét idong gata?" Geujaweueb peurumoh tanyoe, "Hana kutupat bèe tikoh maté." Padahai bèe geutiek tanyoe. Han sama Abdullah luar biasa bèe wangi. Bukai lé tingkat bèe panyang that. Alèh nyan watèe i rumoh nama gobnyan paih Abdullah, asai ka trok rumoh Abdullah, geujiteubiet malam Masabihul Haram, geujak uroe Rawaihul Miski. Ka ilèe. Lôn singkat peugah, teuingat Abdul Muthalib nyang bèk nyang keu nyoe saboh. Óh lheueh dudoe geukheun tapeugah undian mantong aneuk. Kiban jeuet, aneuk laén hana seutuju cit, kareuna undian pasti keunong watèe tatarek. Ka keuh peugét aju tarek buka-buka 000. Akhirnya rôh lam jaroe Abdullah. Meugudum-gudum jantong Abdul Muthalib, "Ya Allah, pakon keu Abdullah rhot, keu awak laén pakon han itém rhot?" Geukheun lé Abdul Muthalib, "Ci ulang neuk sigoe teuk." Awak laén cit ka iteubiet bak geudong. Teutarek undian, tarek-tarek buka 00, akhirnya lam jaroe Abdullah. Geumat dhoe Abdul Muthalib, "Ya Allah, pakon keu jih sabe rhot geupeutoe geutanyoe, pakon kacok ata sot lé?" "Hana kuseungaja, Ayah, karu mumat ata sot." Ulang sigoe teuk. Bak kali keulhèe lam jaroe Abdullah lom. Bak-bak sot meuputa. Dudoe ka keuh pasrah. Geupeugét saboh seuruan geutepek rata sagoe untuk hadir ureueng dikeue Ka'bah. Nyang bawa Abdullah keuneuk koh takue. Cukôp jai ureueng jak. Watèe keuneuk koh takue, na ureueng tuha peuet droe, sikin cit ka ateueh takue geutinggai tarek teuk. Geumat bak ulèe bahu Abdul Muthalib, neupiôh lé that, "Peue acara nyoe?" "Hai peue acara, kan ka lôn tepek seuruan rata sagoe, eh." Malaén that ka ui droeneuh lagoe. Igoe meunyoe ka ui pliek jeuet pajoh. Droeneuh hana, lheueh tasie ho damé. Pokok jih ka keu lagèe nyang ka ui. Bèk lé neukoh neupinah sikin lé keudeh. Jinoe tamita jalan keuluar. Nyan inan na meuhi-phui bacut pikeran Abdul Muthalib, jalan keuluar. Kiban cara nyan pat na rumoh ulama tajak tanyong inoe. Kiban geukheun lé ulama nyan geujak tanyong teuk, "Wahai Abdul Muthalib, kisah nyang droeneuh peubuet nyoe ka lheueh jameun masa Nabi Ibrahim. Allah geutuboh deungon kibas lam Ismail. Jinoe meunoe tacok, Abdullah bèk takoh takue, taundi sigoe teuk." Seuôt Abdul Muthalib, "Bèk neuundi lé, lôn ka lheueh kuundi rumoh keu jih cit rhot." Kon teusitre sigoe teuk. Cara taundi, tatuléh nama dua krek. Dua ôn keureutah, nama Abdullah saboh, nama unta saboh. Meunyoe teubiet Abdullah eunteuk, tuboh unta 10. Meunyoe teubiet Abdullah sabe, tuboh sabe-sabe. Pokok jih bubèk teubiet lé, bi teubiet nama unta eunteuk. Maka jeuet cit. Bak yok-yok, peuleueh. Bang geu ka Abdullah, geukheun lé Abdul Muthalib. Ha, patéh. Ka Abdullah lom. Ilôn ka lheueh kuundi, mah han patéh. Meunoe mantong, boh unta 10 boh. Meuseudeukah unta dum watèe nyan ureueng. Sampai 10 goe geuyok-yok, ban 10 goe ka keu Abdullah. Ka 100 boh unta mubaréh. Bak kali keu-11 ka rhot keu iteubiet nama unta. Berarti selesai tuboh nyawöng Abdullah 100 boh unta. Selamatlah Abdullah. Lôn singkat. Meunan ka seulamat, akhirnya Abdullah geupeukawen. Ngon soe geupeukawen? Deungon mak Nabi geutanyoe, soe nan neuk? Aminah. Ha, mak Nabi tanyoe. Pajan geupeukawen? Malam Jumaat. Lheueh geupeukawen, Abdullah selesai tamong lam kama, maka terjadilah apa yang terjadi, anak-anak tak perlu tahu. Meuminahlah nur Nabi tanyoe dalam kandungan peurumoh. Padum buleuen Aminah hamil? 9 buleuen. Saban lagèe geutanyoe rot segi buleuen, tapi rot segi laén hana sama. Lam syair meunoe kheun. Buleuen nyang keuphon gohlom meuteuntèe, buleuen nyang keulhèe nyan barô nyata, buleuen nyang keupeuet ramé gob tanyong, buleuen keulimong hawa puyang na, buleuen nyang keunam sakét lam tuboh, buleuen keutujoh makanan gob ba, buleuen keulapan sakét lam tuleueng, buleuen 9 lahé u donya. Nyan tanyoe. Sakét lam tuleueng, sakét lam asoe, segala macam, mak Nabi hana. Geutanyoe buleuen keupeuet mantong ka mual, buleuen keulimong hawa makanan. Hawa dumpeue na, peue nyang ta-eu galak teuh. Jan-jan takheun bak lakoe teuh, "Hai Abu, neupeuleumak kulkas siblah." Kulkas hawa. Ka kiban tapeugah teuma, mak Nabi hana. Lôn peugah singkat mantong bak ceurita Nabi. Paih 9 buleuen hamil, ha, lahé beuôt teuk. Geukheun lé Ummu Aiman, "Aminah, na lôn cukak ka jeuet neujak éh neuk bak awai uroe nyoe. Pakon, hamil gata ka paih 9 nyan. Nyan meunyoe kon teungoh malam teuk lahé, teungoh beungoh." Geupatéh Aminah geujak éh. Teungoh malam hana sakét sapeue tan. Rab suboh, geutreun peuet droe ureueng inong. Sidroe duek bak gaki, sidroe duek rot uneuen, sidroe duek rot wie, sidroe duek bak ulèe. Teukeujot Aminah saat nyan, khot-khot ie geuh, hantom geu-eu ureueng inong lagak-lagak that. Óh ka teukeujot geuteumanyong, "Soe lé ureueng droeneuh tari-tari that, neujak bak lôn keunoe hana lôn turi." Geuseuôt lé ureueng duek bak gaki, "Hai Aminah, bèk susah aneuk. Lôn nyoe Siti Hawa." "Oh ya Allah, peurumoh Nabiullah Adam nyoe aneuk. Peubuet neuh keunoe, liak sambot cucoe saat teuk lahé." Geucukéh lé ureueng duek rot ulèe, Aminah hase ngieng u likot lé siat. Paih geukalon sidroe ureueng inong cukup tari. Geutanyong, "Soe droeneuh?" "Lôn putroe aneuk, Siti Sarah." "Oh, peurumoh Nabiullah Ibrahim." "Beutôi aneuk." Geucukéh lé ureueng duek rot wie. "Aminah, lôn neuturi?" "Hana, droeneuh pih cukup cantik, neusoe?" "Lôn Asiah." "Asiah Harun Bili?" "Kon. Lôn Asiah peurumoh Fir'aun aneuk." "Oh ya Allah, nyang lôn deungoe seujarah droeneuh itiek batèe lé Fir'aun ateueh droeneuh sampoe meuninggai nyoe." "Nyoe aneuk, nyan keuh lôn Asiah." "Oh." Geucukéh lé ureueng duek rot uneuen. "Lôn nan turi bunda." Bunda geuhôi, mak geuhôi, hana geuhôi Aminah. "Nan turi lôn bunda?" "Hana, droen mantong gadis sang." "Nyoe, tapi walaupun gadis, lôn kana sinyak saboh." "Soe aneuk droeneuh?" "Isa." "Maryam?" "Beutôi bunda." "Peubuet neuh keunoe?" "Lôn jak bidan droeneuh." Ureueng laén jak sambot. Maryam jak bidan. "Lakoe lôn siat teuk akan lahé," geukheun. "Pat lakoe neuh nyang keu aneuk droeneuh?" "Kiban cara jeuet keu lakoe droeneuh?" "Lam syeuruga singoh geupeukawen lôn ngon aneuk droeneuh sabab lôn gohlom lôn meukawen." Oh. Teungoh-teungoh geupeugah haba geulhuek ju peukheun jaroe Siti Maryam lam takue bajèe Aminah. Leumbut jaroe Siti Maryam leubeh leumbut bak buludu, geutulak teuk kandungan Aminah. Geutulak, geutulak, geutulak. Lahé Nabi, meunyoe istilah jameun na azan, paih suboh. Meunan lahé, meunan azan suboh. Seumpama jameun na azan. Watèe lahé Nabi mugom, teuôt lagèe ureueng keuneuk sujud, tapak gaki rot likot lagèe nyoe cit, cuman nyang hana meusujud ulèe meutangah meunan. Lam riwayat geupeugah rhot geuseubut watèe geutangah, "Ummati, umatku." Nyan dum cinta Nabi keu geutanyoe watèe lahé tanyoe geuhôi. Lôn singkat peugah, ureueng inong peuet droe nyoe geuneuk cok Nabi, geuneuk boh lam ija. Han ék beuet. Geugrak lé ureueng nyoe, kok han ék beuet. Pakon han ék beuet? Nabi ka lheueh geupeusunat. Meunyoe geubeuet deuh aurat na, han jeuet eu. Na goh lam nazam. Watèe neuduek lam kawal le manyang baho di Maulana, yoh wiladah tan meuligan, ka lheueh khatan yoh masana. Ka lheueh geupeusunat, geutreun malaikat Jibril dari langét. Geutiek sutra siôn, geubalot. Shu, cukup cepat geubalot. Ka lheueh geubalot, treun bidadari kôb jai ka lam rumoh Nabi. Pingsan mak Nabi tanyoe saat. Watèe teungoh pingsan, keuseumpatan malaikat Jibril geucok Nabi tanyoe geupeupo u langét. Trok u langét geuhôi teuk ubena malaikat, "Ya malaikat, bak uroe nyoe piôh sujud, piôh zikir, piôh rukuk, uroe nyoe sama-sama tadong tapeumulia kekasih Allah ka lahé." Dong ubena malaikat meuseulaweuet bandum watèe geuba Nabi. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Seulaweuet mandum malaikat. Geuba u laôt sigoe teuk. Geudong watèe ngon laôt, geuhôi eungkôt tu. Eungkôt, geuhôi lé Jibril. Beudôh. Nyoe Muhammad nyang tacita-cita beureukan meulahé ka lahé. Ibeudôh eungkôt cap cup cap cup teungoh watée. Biléh ludoe trok hana pat dong nyoe. Ho ya jeungeuk hana lé teumpat. Ludoe lam badan eungkôt, eungkôt ié yak sa. Plup isa, ikheun lé, bék keunoe meucupet. Ikheun lé biléh, keudeh lom na pat dong. Meuseulaweuet bandum ubena eungkôt lam laôt. Asyraqal badru alaina fakhtafat minhul buduru misla husnik ma ra'aina qattu ya wajhas sururi. Lheueh laôt u glé sigoe teuk. Ubena binatang beukumpul mandum dong, teumasok kaméng ludoe trok. Na pat dong yak dong sampoe rimong jih. Ikeureuléng lé rimong ka raseuki, na payah peucrok. Ikheun lé kaméng MOU. Damé. Hana yo ku. Hana yo na Muhammad kapreh sateuk na TBX. Meuseulaweuet ubena binatang. Ya habibi ya Muhammad, ya arusal qalbi qaini, ya muayyad ya mumajjad, ya imamal qiblataini. Abéh seulaweuet geupeutreun Nabi tanyoe sajan mak. Mak geuh nyan mantong pingsan. Woe bidadari, woe ureueng inong, woe malaikat, preuk teukeujot mak tanyoe, mak tanyoe. Mak Nabi tanyoe maksud lôn, geu-eu aneuk cukup ceudah ka lheueh teubalot ngon sutra dalam syurga. Geukalon rupa lagak-lagak, lagak that aju. Jadi, susah Aminah beureukan meuninggai suami geuh, bandum meusaho nyoe bak wajah Nabi tanyoe, lagak that-that rupa geuh. Kareuna geukheun lam nadam, rupa gata ya Rasulullah sangat indah ban beuleuntrang. Wajah gata lam geumilang lagée imbon cahya ban trang. Wahai nyang maksud sampoe, tan soe laén lagée gata rupa hansa beurangkasoe. Lagak that Nabi tanyoe. Pajan lahé neuk Nabi tanyoe? Uroe Senin 12 Rabiul Awal. Thon gajah. Deungon taceukeut seujarah seungkat bak uroe nyoe, kareuna watée pih seungkat, geutanyoe beumeutamah cinta dan sayang teuh keu Nabi sabe-sabe. Kiban cara tacinta keu Nabi? Lewat takhanduri maulud, lewat tasantuni aneuk yatim, lewat tameuseulaweuet, lewat tapudeb syiar, lagée cuntoh tajak beuet, taseumbayang, tameuseudeukah, dan lain sebagainya ibadat-ibadat laén. Mudah-mudahan geutanyoe teumasuk ureueng-ureueng nyang sayang dan cinta keu Nabi. Uroe dudoe pasti akan geubri peutolongan Rasulullah di saat amalan geutanyoe geutimbang di padang mahsyar. Mi, mak, ayah, teungku, kareuna watée seungkat untuk tabagi nyoe lom keu aneuk yatim. Jadi nyoe kheueh naseuhat bak uroe nyoe, mudah-mudahan na manfaat bagi geutanyoe. Sigohlom tatôb deungon doa, keusimpulan teurakhir, tapeurayeuk uroe lahé Nabi, óh watée maté seulamat iman. Tapeurayeuk uroe lahé Nabi, dalam kuburan bisa meujawab soal Mungkar Nakir. Tapeurayeuk uroe lahé Nabi, meurumpok syafaat Nabi. Dan aneuk yatim nyang tapeutimang uroe ngon malam, bék sagai-sagai tadheuet, tapeugah beugét, kareuna na keuleubehan, amphon dosa teuh, mudah rezeki geubri lé Allah. Insya Allah, mudah-mudahan. Nyoe kheueh nyang geutanyoe inginkan uroe dan malam. Mari tabeuet jaroe neuk keu beureukat, tabaca doa. Baca doa yo. Beuet jaroe neuk. نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا ولأولادنا ومشايخنا ولإخواننا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا محول الأحوال، حول حالنا إلى أحسن الأحوال. اللهم اجعلنا من السعادة ولا تجعلنا من الشقاوة. اللهم أحينا بالإيمان وأمتنا بالإيمان واحشرنا بالإيمان وأدخلنا الجنة مع الإيمان. ربنا تقبل منا دعاءنا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا رب العالمين. Seulaweuet sama-sama. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Terima kasih pada gurée bandum, aneuk-aneuk kamoe nyang ka neusimak naseuhat, mudah-mudahan manfaat. Leubeh dan kureueng, kureueng dan leubeh lôn tuan lakée meu'ah. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, terima kasih banyak geutanyoe ucapkan kepada gurée geutanyoe nyang ka geubri naseuhat bacut.